Program Inovasi Seni Nusantara atau PISN menjadi ruang berharga bagi kami, Sound of Borobudur, di bawah Yayasan Padma Sada Swargantara, untuk terus tumbuh sebagai komunitas yang berkomitmen merawat dan memperkenalkan warisan bunyi Borobudur kepada dunia. Melalui program ini, kami tidak hanya mendapatkan dukungan, tapi juga kesempatan untuk memperkuat diplomasi budaya Nusantara melalui karya, riset, dan kolaborasi lintas disiplin. PISN memberi kami keyakinan bahwa tradisi, pengetahuan, dan suara peninggalan leluhur dapat dihadirkan kembali dalam format yang relevan dan bermakna bagi generasi masa kini dan mendatang. Kami bangga menjadi bagian dari gerakan bersama untuk menghidupkan kembali kekayaan budaya Indonesia melalui inovasi dan kreativitas. Yayasan Padma Sada Swargantara, Sound of Borobudur. Ya, jadi ini memang dari relief Borobudur. Jadi tujuan kita adalah merekonstruksi alat yang ada di Borobudur.